Adapun masalah yasinan dan tahlilan, ya. Masalah yasinan, Mbak, membaca surah Yasin ikut saya pakai awak ada masalah. Kamu baca surah Yasin ya. Maka insyaallah hamba apalah surah Yasin walaupun tak mode saya hebat apa-apa weh. Insyaallah apalah surah Yasin. Tetapi mengkhususkan membaca surah Yasin untuk membaca doa apa dikirimkan kepada orang sudah mati, ikut kau ndak batamu dalam riwayat dalam hadis itu. Tak ada bertamu. Kalau begitu baca doa Nabi mengurus orang yang sudah mati. Nah, disabdakan oleh Imam Muslim dalam sahih beliau, bahasanya Nabi kalaulah selesai meninggal, beliau memberikan kesempatan takziah selama 3 hari. 3 hari dah masuk berkabung dah. Nah, ana dilakukan di masyarakat, ya. Kalaulah tak kubur mayat, Nabi memerintahkan kepada di dalam riwayat At-Tirmidzi, Nabi pernah memerintahkan ketika meninggalnya Ja'far bin Abi Talib. Siapa Ja'far bin Abi Talib? Yaitu sepupu Nabi ketika meninggal di perang Uhud. Nah, apa kata Nabi kepada para sahabat? Isna'u li Abi Ja'far ta'aman. Buatkan makanan untuk keluarga ahli waris dari Ja'far. Apa itu? Fa innahum yushghiluhum ma asabahum. Sungguh mereka telah disibukkan oleh musibah meninggalnya ayahnya. Nah, jadi para sahabat nan di Madinah membuat makanan mantan kepada rumah Ja'far. Iko cara yang diajar oleh Nabi. Nah, cuba kali kini awak cari Pak dari sisi apa model yang akan ada je batangan nan menyebut iko dilarang sampai tujuan. Sebenarnya Pak, tradisi yang sesuai dengan sunnah adalah awak nan di luar masyarakat membuat makanan antaran kepada orang nan tanpa musibah. Dak orang nan tanpa musibah tu Pak nan sedangkan naik musibah, inyo lembek makanan. Iko namanya lah jatuh atau empok lo dia apa leh? De janjang. Betul. Iko keliru awak. Cuba cari Nabi kalau menyebut tadi, buain makanan untuk keluarga Ja'far. Kenapa? Mereka sedang sibuk. Kini kau awak suruhlah awak buat kesempatan orang yang tanpa musibah membuat makanan, ikut tabalik kerja awak. Ikut nan dari kerja Nabi kau jual. Betul. Satu. Yang kedua, ana dilakukan selama takziah. Takziah kau dah adalah menghibur. Ba'awak mendoakan, ba'awak memberi nasihat, dan ba'awak membuat masyarakat kau yang ditimpa musibah bersabar. Batu-batu tukhlus menerima takdir dari Allah. Nah, datang ke rumah, tak ada acara apa-apa dah. Bisa awak datang, bu, bapa yang sedang meninggal. Mudah-mudahan mayat dari yang telah meninggal diampuni oleh Allah. Kemudian mudahan apa je ibu diberi kesabaran. Ikut doa dan awak sampaikan kepada beliau. Senang hati mereka, ikut bagian dari takziah. Dan tak ada satu pun riwayat namanya bui bahasanya para sahabat di situ juga Nabi berkumpul-kumpul baca Yasin. Padahal Nabi apalah Yasin dulu, Pak. Jangan sampai Nabi dah apa Yasin leh. Apa Nabi Yasin? Tapi justru baca Yasin kau setelah orang meninggal ada pernah baca dari Nabi. Nah, pertanyaan yang kedua. Kau Yasin kau nan biasa wak kirim kan dikirim khususon di ila arwahi abaina khusus untuk arwah. Mudah-mudahan sampai. Baca surah Yasin. Mengirim bacaan Yasin kau dah ikoko justru dilarang dalam agama wak. Cuba baca di rumah surah An-Najm ayat 39. Al-Quran dah hadis doh. Pak hadis mungkin enggak payah cari Al-Quran. Surah An-Najm ayat 39. Kata Allah, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Dan seseorang manusia kalaulah meninggal, ndak ada nanyo kaperoleh kecuali yang nanyo sahun di dunia dahulu. Al-Imam Syafi'i ketika menafsirkan ayat ko dinukilkan oleh Ibnu Katsir dalam tafsir beliau. Kata beliau, annal qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ilal mauta. Menghadiahkan bacaan-bacaan baik itu surah Fatihah, salawat Nabi, bacaan surah Yasin kepada orang yang meninggal pahalanya ndak sampai. Nama mengatakan ndak amboro dah. Imam Syafi'i. Tadi dah. Tadi Pak Wali, ya. Lapor janji Abdul Somad sampai ke sini. Baik, Abdul Somad. Baik. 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 Jadi bagus. Kau pertanyaan yang baik dari Pak Wali Wak. Jazakallahu khairan. Aku adalah kini ustaz siasa je lah namanya. Kau belum kan Sabik BA tadi Abdul Somad namanya. Hamba dah lo tahu mana si Abdul Somad. Tapi kabarnya dai dan cukup popular di negara awak kau. Perlu diketahui. Ya, baik. Ya, betul. Jadi Jadi gini cik kau bang. Ya. Abdul Somad siasa jo dai di negara awak kau. Baiknya terkaliber internasional, nasional, negara desa. Siasa jo dai. Awak pilih baiknya tu kalau inyo batu cara pendalilan. Lai batu inyo ada dasarnya de inyo tu batu pemahamannya, maka kita bisa batuan. Tapi kalau indah doda, mohon maaf walaupun dai hebat, walaupun dai terpopuler, maka tidak juga kata. Andai kan tadi Abdul Somad mengatakan itu, inyo dai hebat, mana lebih hebat daripada Imam Syafi'i? Kau kita kaji itu
Al-Imam Syafi'i adalah da'i yang dipakai di mana-mana. Dan itu hidup setelah zaman sahabat. Imam Syafi'i tidak asing bagi awak. Kalau beliau nampak yang alim dalam masalah agama, belum mengatakan annal qira'ata la yasilu ihda'i thawaibiha ila al-mauta. Tak sampai bacaan kirim Fatihah kepada apa? Kepada mayat. Kemudian kata beliau, kenapa? Karena dalam masalah li'anna taqarrubat mansusun fi bil dalil. Karena dalam urusan ibadah harus awak jo dalil. Tak boleh kata orang dah. Tak boleh kata buya. Nama ngatuan beliau. Jadi kini ku ada daya wak siya mau adab somat, mau siya saja inyo. Kalau inyo tak bisa mendatangkan dalil yang sahih dari Nabi, maka ikut itu ditolak. Kalau punya buya. Iku agama dah. Agama ko tak tagak jo penapik buya dah. Agama ko tagak jo dalil. Lai batu dalil, kita pakai itu. Kini kalau udah mungkin pernah Pak Wali mendengar kata Abdul Somad ada dalil menurutnya? Kalau menanyakan kalau masalah anak kan lama juga. Kalau menanyakan masalah apa? Baik. Ya. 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 Baik. Baik. Jadi kini mereka masalah dalil kita dalam urusan agama adalah tagak jo dalil lah. Harus tagak awak jo anan ada Allah sampai dalam Al-Quran anu sampai. Jadi kini awak kembali kepada nan tadi masalah ritual yasinan nan awadon di negari awak ko ikoko memang dak batamu jo kami. Nan kami menjalen pak anan batobo itu nan kami jalan. Nan dak batobo dak iyo dak berani kami mengatakan oh itu dak bado, oh itu boleh, kita ndak bisa. Karena awan dak ingin pak biarlah awak kini dimusuh orang di negari dak bado daripada ambo bermusuh nanti di Allah dan Rasulullah. Karena orang-orang yang mengadukan suatu ibadah di dunia dan ada di kerajaan Nabi, datang larangan yang tegas dalam syariat. Bahkan ada ancaman yang lebih karih lagi. Di dalam Sahih Muslim Nabi mengatakan, setiap manusia nanti akan datang kepada telagaku. Kemudian kata Nabi, la yaridanna alayya aqwamun, akan didatangkan beberapa kelompok kaum. Kemudian kata Nabi SAW, ya Allah innahum ummati. Wahai Allah, mereka itu adalah kaum dari umatku. Kemudian kata Nabi, fayuhalu baini wa bainahum, kemudian dihalangi antara aku dan mereka. Ya. Kemudian aku mengatakan, kata Allah SWT, innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak. Mereka dulu semasa di dunia biasa melakukan ibadah-ibadah nanda engkau ajuan. Kata Nabi suhqan liman ghayyara ba'di. Menjauhlah, celakalah dan binasalah orang-orang yang mengadu cara agama nanda pernah bojo dulu di dunia. Jadi dilarang untuk minum telaga Nabi ketika berdiri di hadapan Allah 50.000 tahun sebanding sehari di akhirat dengan 50 tahun di dunia, dihalangi minum telaga Nabi. Diusia bab itu pak, awak berani membuat cara ibadah nan diajar Nabi. Ikut jalih dalil pak dalam Sahih Muslim. Kini awak nak masuk akan masuk engkau diusia nanti di telaga atau nak masuk biar diusia di dunia. Tentu nan awak duluan di akhirat pak, karena di dunia sebentarnya. Kini ikunan kami aja. Demikian juga masalah tahlilan. Masalah tahlilan pak, kalimat tahlil saya pakai awak. Ambu azan yo ambu baca je tahlil tu. La ilaha illallah. Saya pakai awak agama tagak dia kalimat tahlil ko. Kalimat tauhid namanya. Tetapi nan pakai an di belakang kau tahlil tambahan tahlilan. Apa itu tahlilan? Yaitu membaca tahlilan cara berjamaah, diberikan kepada orang yang meninggal dunia. Kemudian awak berikan kadang kau ada orang maliang di negara awak tahlilan juga. Enak. Sudah tu kau ada orang naik haji pulang haji di tahlilan juga. Cara modai koko nanda ado batamu jo awak. Tak ada batamu. Pertanyaan awak, lai tahu Nabi jo tahlil dulu? Tak mungkin Nabi tak tahu jo tahlil apa? Pandai Nabi bertahlil. Tetapi dak ada itu di kerajaan Nabi berarti itu dak batu. Dak bukan dari agama. Nabi ada orang meninggal di zaman beliau. Ada pak banyak yang meninggal. Khadijah meninggal di zaman beliau. Anak beliau seperti Ummu Kulsum, seperti Ruqayyah, seperti Ibrahim, itu anak-anak beliau meninggal di masa Nabi masih hidup. Tapi tidak satu pun diriwayat dalam hadis nan Nabi awak pernah majak Abu Bakar, Umar, Uthman, ayo ke rumah hamba kita baca tahlil. Tak ada. Satu pun tak ada. Kini kok kita kerajaan jo, berarti kerajaan siapa kita kerajaan. Habis itu pak. Faham pak sampai di situ? Boleh faham? Boleh bertanya pak, boleh bertanya. Tak ada, jangan sungkan lo. Jadi daripada dibawa pulang, acak bertanya sih kau. Dan kan, ya. Kini kan ada Pak Buya berkojan kata ambo boleh beliau bisa meludihan. Kalau ada kami memang keliru, kami siap tagak kanan.